Azul fell-awen. Ad nexdem une chanson Sliman Ɛazem anda i s-yeqqar: Tura mi ɛeddant fell-i, fkiɣ ccreɛ deg ubernus-iw, neɣ le titre-ines exact, normalement, voilà. D Rrmel Maya, ṭṭabeɛ d Rrmel Maya. Iṣubb-d un demi-ton ɣef le diapason, voilà. Ad t-id-netbeɛ, umbeɛd ad s-d-nuɣal s ttawil. Voilà, ad s-id-uɣaleɣ s ttawil s umundul weḥd-s. Voilà. Après. Après, voilà, igad iḥemmlen ad xedmen s, ad s-id-ɛiwden s yixyaḍ izuranen, akka. Voilà, j'espère c'est clair. Ad tt-id-tebɛeɣ une dernière fois, i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.